gumawa ng challenge kasi nung nakaraan si nanay. Ikaw naman ang imik ng sabon, lollipop. Ay, hindi. Sabon, ice cream, sabon, ice cream. Game. Game. Nanay, game. Trial, Sabon. trial. Sabon. Ice cream. Sabon. Ice cream. Ice cream. Sabon. Ice cream. Sabon. Wala, mabagal. Hindi ko matatala dito. Mabilis. O, game. Game na. Bibilisan mo. Game. Okay. Ice cream. Ulit, ulit. Okay. Ulit, trial, trial. Game. Okay. Sabon. Ice cream. Ice cream. Sabon. Ice cream. Sabon. Ice cream. Sabon. Ikaw, sinari naman. Ano naman? Baka din sabon na galaman siya. Wait lang. Game. Okay. Game, nanay ha. Get trial muna. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Sabon. Okay, game. Game na. Sabon. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Sabon. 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 Dapat didila ha. Okay, pagpalitin mo naman sila. Pagpalitin mo naman. Yari na. Game. Ayusin ha. Dila. Lalabas ng dila ha. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Sabon. Ice cream. Sabon. Ice cream. Ulit, ulit. Ulit lang. Pagpalitin mo naman ulit. Nanay, ilayo mo yung ice cream yan. Kita ba yung ice cream? Hindi. Huwag mo takluban si tatay. Game, okay na? Ice cream. Okay. Medyo nakaganto. Yan, Yan. nakaganyan. Tapos, Tigkabilaan, nakaganto. oo. Kung ano yung sasabihin ko, itataas mo. Iwan to. Game. Sabon. Sabon. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Sabon. Ice cream. Sabon.